Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Уи аҟны адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит атәыла 2018 шықәсатәи аҳәынҭқарратә биуџьет. Ишьақәдырӷәӷәеит амш хәаԥштәи иарбаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәлар Реизара адепутатцәа сынтәатәи ашықәс азы аҵыхәтәантәи реилатәара хдыркәшеит. Аҳәынҭқарратә финанстә документ хада адкыларахь ииасаанӡа, адепутат Илиа Гәыниа аԥыза-министр Беслан Барцыц иусура агәрамгаразы иаалырҟьаны иқәиргылаз азҵаара адепутатцәа рыбжьара ацәажәара ахылҿиааит. Адепутат Валери Агрба иҳәеит ари азҵаара арегламент ишаҵанамкуа, уи апроцедурақәа ирхысыр шакәу. Уи игәаанагара дақәшаҳаҭхеит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба. Адепутат Баҭал Табагәа иазгәеиҭеит ари аҩыза ажәалагала арегламент шеиланамкуа, амш хәаԥштәы азҵаарахь иқәыргылазар шауа. Ари азҵаара адепутатцәа рыҩныҵҟа аимак-аиҿак цәырнагеит, ҩ-сааҭк инареиҳангьы аамҭа ақәдырӡит. Иҟалеит иааҭгылаз реиԥш иаҿагылазгьы. Уажә иаразнак ҳаацҵакны ахьҭ ҳәа иҟаҳҵар, хәыҷык ииашам. Иара азакәан аганахь ииашам, ҳаргьы ҳиашам. Избанзар, уажәы ҳгәы иҵаххны, ҳгәы иҵаххны иаҳҳәо, абригьы ишәҳәогьы, ҵас закәанла амҩа иаҳҭозар, иаҳҭап. Иахьа аӡы хьшәашәак аҳасабала абри рыдыркылаа. Ашәа иалнахыр бзиоуп, иалнамхыр усҟан шәеихышәҭ саргьы соуп. Жәлар Реизара адепутат Александр Анқәаб ари азҵаара амш хәаԥштәаҿы ақәыргылара дшақәшаҳаҭугьы, излацәажәоз атәыла абиуџьет иахылҿиааз азҵаарақәа ииашаны дышрызнеиуагьы, ажәалагала ҟаиҵеит аԥыза-министр Беслан Барцыц ихаҭа дааԥхьаны азҵаарақәа рҭак ҟаиҵар еиҳа ииашоуп ҳәа. Жәлар Реизара адепутат Саид Ҳарази игәаанагарала, аиҳабыра рыгәрамгаразы азҵаара ақәыргылара аминистрцәа реилазаара зегьы русура ааннакылоит. Убри аҟнытә иҩызцәа ирабжьеигеит ари азҵаара иахымыццакразы, ишәаны изаны иазнеиразы. Абарҭқәа рышьҭахь аиҳабыра рхада Беслан Барцыц иусура агәрамгаразы иҟаҵаз ажәалагала амш хәаԥштә иалагалан. Уи азы имҩаԥгаз абжьыҭира алҵшәақәа рыла аиҳабыра рхада игәрамгаразы иқәгылаз азҵаара адепутатцәа рҿынтә закәанла иахәҭаз абыжьқәа амоуӡеит. Аилатәараҿы иааиуа ашықәсазтә абиуџьет азакәан апроект аззырхиаз адепутат Натали Смыр иазгәалҭеит мызки-бжаки аус здырулоз апроект аԥсахрақәеи ахарҭәаарақәеи шалагалаз, адепутатцәа иҟарҵаз ажәалагала инақәыршәаны. Мызкы инеиҳаны иаҳҳәар ҳалшоит есыҽны, абри азҵаара абиуџьет иазкны аилатәарақәа мҩаԥысуан, иԥҵәа-ԥҵәаны абиуџьет апроект ахәҭақәа хазы-хазы иаҭаху ауаа адгыланы, абри нарҭбааны ҳалацәажәахьеит. Сара схаан исгәалашәоны, абас инарҭбааны Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет апроект нарҭбааны иалацәажәо исгәалашәом. Абас ала аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит 2018 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет. Аилатәараҿы амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз егьырҭ азҵаарақәагьы шьақәдырӷәӷәеит. Урҭ азҵаарақәа рызкын атәанчаратә, аинвалидцәа, ҳџьынџьуаа амҩатә фондқәа. Иаҳҳәап, ҳџьынџьуаа рфонд иазку апроект иалагалан аԥсахра ҩышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны инхо ҳџьынџьуаа арратә маҵзура ҳтәылаҿы иахысларазы. Жәлар Реизара адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭирала Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыс Манана Делԥҳа далырхит. Дениза Гергиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара, уи далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 31 зҵаара, урҭ зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Аилатәара аартуа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иаҳхысуа ашықәс шымариамыз, аҳәынҭқарраҿы иҟаз ауадаҩрақәа иаартны ҳрылацәажәон. Излаҳалшоз урҭ наҳагӡон, иҳәеит атәыла ахада. Аҳәынҭқарра ҳаргыларазы ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа маҷым, урҭ зегьы ҳаидгыланы инаҳагӡалароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ҳарҭ зегьы ааԥхьара иҟасҵаз аҿы иҳамоу агхақәа, ҳазнысыз амҩа зегьы рбан, иҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа зегьы уаҟа зегьы иануп. Аамҭа иҳамоу, егьи ашықәс ҿыц ҳазҭало аҟны рызегьы уаҩҵас ишахәҭоу ала инаҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Аԥыза-министр Беслан Барцыц ҳазҭаларан иҟоу ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит зегьы. Иҳәеит, сынтәатәи ашықәс азы ари аилатәара шҵыхәтәантәиу. Шықәсык иалагӡан инаҳагӡаз аусқәа маҷым, иҳәеит аԥыза-министр. Аҵыхәтәантәи ҳаиԥылароуп ашықәс аҩныҵҟа, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы, шәусқәа рҿы, шәмаҵураҿы аихьӡара дуқәа шәоуаат, абзиара шәыдкылазаат зегьы. Анаҩс ииасын амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рахь. Аминистрцәа реилазаара ҳалахәылацәа еицҿакны Беслан Аҩӡба акапиталтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩс далырхит. Беслан Аҩӡба ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагаразы. Ибзиаӡаны еилыскаауеит абри аус снапы злаҳкуа, зласкуа иахьа, ахьанҭара иаҵоу, ауадаҩра иаҵоу. Исылшо жәбап, исылшо зегь ҟасҵоит. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақәиба аминистрцәа ирыдигалеит атәыла анҭыҵ Аԥсны аҳәынҭқарра аинтересқәа зыхьчо аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи амаҵзурауааи рфинанстә материалла реиқәыршәара апрограмма адкыларазы. Иара иҳәеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа иахьазы Аԥсны аҿахәы зҳәо жәларбжьаратә нҭыԥны ишыҟоу. Ари ишьақәдырӷәӷәараны иҟоу ақәҵара акыр шаҵанакуа аминистрцәа уи еицҿакны ирыдыркылеит. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа аминистрцәа ирыдыркыларц азы ирыдигалеит иунитартә наплакы Абхазфармациа агәабзиарахьчара аминистр анапаҵаҟахь аиагаразы. Аминистр иҳәеит иахьатәи аамҭазы ишыҟам иҳәынҭқарратәу ахәшәҭиирҭатә ҭыԥқәа, иара убасгьы уи ахылаԥшра азҭо. Агәабзиарахьчара аминистр иҳәеит иара анаплакы аҳәынҭқарра анапаҵаҟа иҟалар ахылаԥшра шаиоуа. Аминистрцәа ирыдгалаз ақәҵара рыдыркылеит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдыркылахьаз ақәҵара арҽеирақәа алагаларазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра актәи агәыԥ аинвалидцәа есымзатәи ацхыраара рыҭаразы аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр иҳәеит ари ақәҵара ҳарҽеирақәа шалагалаз. Актәи агәыԥ аинвалидцәа есымзатәи ацхыраагӡа рзышьақәыргыларазы иацҵаз 62-тәи ахәҭаҷ. Занҭариа Ҭемыр Аксенти-иԥа. Занҭариа Ҭемыр Аксенти-иԥа актәи агәыԥ имоуп, иара иахьатәи игәабзиара аҭагылазаашьа иахырҟьаны иҳауит арзаҳал, ақәҵара ишаҳәо еиԥш зегьы шәҟәыла еиқәшәоуп. Агәабзиарахьчара аминистри ҳареи еицҳзеиԥшны иҳамоу акомиссиа иахәаԥшит, ирыӡбеит, иара иқәнагоуп ҳәа. Аилатәараҿы ирыхәаԥшын амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы. Аминистрцәа урҭ еицҿакны ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араион ахадара аҟны имҩаԥысит араион ахадареи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи реилатәара, уи иазкын жәымзтәи русура алҵшәақәа реихшьаалара. Тҟәарчал ақалақь азы ииасуа ашықәс иубилеитә шықәсан. Ашықәс иалагӡан ақалақь аиубилеи иазкыз аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа еиҿкаан, имҩаԥган еиуеиԥшым аусурақәа уи ахаҿра арԥшӡаразы. Ашықәс макьана ихыркәшам, аха ҵыԥхтәи ашықәси инаскьааго ашықәси еиҿурԥшуазар, сынтәа аихьӡара бзиақәа ҳамоуп ҳәа азгәалҭеит араион ахада Аида Чачхалиа. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, еиҳа аихьӡарақәа аҟан ҳәа уҳәар ауеит Тҟәарчал. Иара абиуџьет анагӡашьатә макьана нас ацифрақәа инагӡаны иҳаздырӡом, аха 80% рҟынӡа инагӡахоит ҳәа агәрагара сымоуп, 100%-к рҟынӡа изаҳзынамыгӡаз. Нас Тҟәарчалтәи афирма, арацәаҵхырҭатә фирма аусура ааннакылеит, нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аха агәрагара ҳамоуп, иааиуа ашықәс азыҳәан уа ҩаԥхьа аусура иалагап ҳәа. Ари афирма акәын нас ҳара ҳабиуџьет хазырҭәаауаз, абри азыҳәан нас ауадаҩрақәа цәырҵит. Тҟәарчал араион ахадара ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аҟәша аиҳабы Џьон Аршба иҳәеит, ҳазҭысуа ашықәсазы адгьыл азы ашәахтә шеизгаз 72% рыла. Ишааз ашықәсгьы шәдыруеит, ақыҭа нхамҩа даараӡа ачымазарақәа аҟан, арахә, ашәахә рганахьала, араса захьӡу ибжьысит, амандарина маҷхеит, аха уи зегьы ажәлар иахәамԥшит, 103% адгьыл ашәахтә сынтәатәи ашықәсала еизгоуп. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь аҟны еиҭашьақәыргылан аӡеизгарҭеи аӡеихшарҭеи. Иара убас уи апрограмма инақәыршәаны ихацыркын араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын Лабахә имҩаду аҟны игылоу ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылара. Иааидкылан араион аҟны имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шаҟа ахарџь рықәырҵаз атәы дазааҭгылеит Тҟәарчал аргылара аусбарҭа аиҳабы Леонти Аршба. Всего выполнено работ на Имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирықәхарџьын 68 миллион мааҭ иацны. Урҭ рахьтә аинвестициатә программа аҟынтәи 55 миллиони 11 нызқь мааҭ, ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 7 миллионки 860 нызқь мааҭ, араион абиуџьет аҟынтәи 2 миллионки 513 нызқь мааҭ. 11 мза ирылагӡаны аусзуҩцәа ирызшаз ауалафахәы декабр мза аламҵакәа 24 миллиони 42 нызқь мааҭ артәоит. Амшын Еиқәа афымцамч Тҟәарчалтәи аҟәша аиҳабы Зураб Қәҭелиа ицәажәараҟны иҳәеит, ашықәс иалагӡаны араион аҟны афымца лашара иазку аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥгаз, аҳаблақәеи ақыҭақәеи рҟны иԥсахын ашьаҟақәеи афымца цәаҳәақәеи. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала. Ааглыхра «Зариа» аиҳабы Вахтанг Харчлаа иазгәеиҭеит, ашықәс азы русура 178 процент рыла ишынагӡоу, азауад иҭнажьуан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, Ахьӡ-аԥша аорденқәа. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы Резо Кәаԥиа иажәахә аҟны дазааҭгылеит русбарҭа аусура алҵшәақәа ртәы. Мы произвели ремонт. Ҳазҭысуа ашықәс азы Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра аӡыцқьала реиқәыршәаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥаҳгеит. Харчлаа ҳәа иахьашьҭоу Аҟармареи аҳаблақәа рҟны ауааԥсыра аӡыцқьала еиқәыршәан. Ақалақь аҩныҵҟа ацхыраара зҭахыз аҩнеихагылақәа рхыбқәа еиҭашьақәыргылан. Иара убас аӡымҩангагатә цәаҳәақәеи аӡы аанызкыло атрубақәеи џьара-џьара иԥсахын. Ақалақь амҩадуқәа рҟны абордиурқәеи ахаҿра арԥшӡаразы игылоу аҵлақәеи нап рыдкылан. Тҟәарчал араион ахада лажәақәа рыла, ақалақь аҟны иҟоу ауадаҩрақәа ирхадоуп аусурҭа ҭыԥқәа рзымхара. Уи азҵаара ҵарны иқәгылеит Тҟәарчал рацәа ааглыхра аусура анааннакыла. Агәыӷра аалырԥшит, ҳаԥхьаҟа уи аусура ахацнаркып ҳәа. Араион ахада илҳәеит, ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы ҳаԥхьаҟа иазгәаҭан ишрымоу апроектқәа. Аихшьаалатә еизараҿы ирзааҭгылеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Асмаҭ Шьакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны имаҷымз аиҭашьақәыргылара хацыркуа азеиԥш хыбрақәа. Иааидкыланы араион абиуџьет ахашәалатә хәҭа анагӡара 50 процент ишреиҳамгьы, араион ахадара аҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нагӡоуп. Ашықәс анҵәамҭаз уалафахәыла еиқәыршәоуп абиуџьет аҿы иҟоу аусзуҩцәа зегьы. Иарбан раионзаалакгьы иаанарԥшуа алҵшәақәеи иамоу ауадаҩрақәеи зегь раԥхьаӡа инаргыланы иалҵшәоуп ашықәс аҩныҵҟа араионтә биуџьет анагӡашьа. Сынтәатәи ашықәс азы араион абиуџьет ахашәалатә хәҭа нагӡан 52 процент рыла. Ҳәарада, уи араион анапхгара аусура ианымԥшыр залшом. Ус шакәызгьы, еиҵахарада инагӡоуп араион аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа зегьы. Ашықәс аихшьаала аныҟалҵо зегь раԥхьа иргыланы араион анапхгара иааидкыланы араион аҿиараҿы еихьӡарас иаадырԥшыз атәалацәажәара. Убырҭқәа зегьы ҟауҵарц азыҳәа ихадароу акы акәны иҟоуп абиуџьет анагӡара. Ҳара сынтәатәи ашықәс абиуџьет анагӡараҿы 2016 шықәса рзын ицәгьам аихьӡарақәа ҳамазҭгьы, 100 процентк иацны ҳбиуџьет анагӡара ҳалшазар, уажәтәи ашықәс аҿы ҳара 52 процент ҳазахымсӡеит. Уи изыхҟьаз амзызқәа акымкәа-ҩбамкәа иҟоуп. Нас, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҵыԥхтәи аԥсыӡкра аамҭаҿы ҳзықәгәыӷуаз алшарақәа азыҟамлеит, уантәи ҳцәыӡит 50 миллион рҟынӡа аԥара. Иара усгьы егьырҭ нас ҳнаплакқәа аус аиҿкаара иҵегь зылшаша, ашәахтә маҵзура, аусура иҵегь иашьклаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ирыман, аекономика, ақыҭанхамҩа аҟәша, абарҭқәа зегьы, ҳара ҳазегьы ааидкыланы араион анапхгара иаҳзыҟамҵаз, иаҳзеиҿымкааз аусқәа ирыхҟьо акы акәны ҳахәаԥшуеит. Иара ашықәс ахаҭагьы зынӡакс абас иманшәалаз шықәсынгьы иҟамызт. Шәа ибзиаӡаны ижәдыруеит, даара ақәыршҩқәа ҟалеит, ас ду аура ҟалеит, аӡхыҵрақәа ҟалеит, џьара амҩа рбгеит, џьара ацҳа рбгеит. Абарҭқәа зегьы, хымԥада, нас, ҳраион ахаҿсахьа иҵегьы, нас, аҽаԥсахратә еиԥш иаԥырхагамзар иамыхәаӡеит. Уи иаанагаӡом, нас, ҳара иҳалаҳмыршаз, ма иаҳзеиҿымкааз аусқәа ирыхҟьаны араион агәыгәҭажьын ҳәа. Аԥсны аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵо ацхыраареи ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион иазоужьыз аԥарақәеи ирыбзоураны ихацырку аусурақәа маҷым. Ашықәс иалагӡаны Араду ақыҭа иаадыртит ашәырқәа ирылхны аварениеи аџьемқәеи ахьыҭрыжьуа азауад маҷ. Араҟа иҭрыжьуа аалыҵ ҳреспублика анҭыҵгьы ахархәара ҭбаа амоуп. Иара убасгьы аусура хацыркуп ацха аус ахьадыруло анаплакы. Очамчыра ақалақь аҟны аусура иалагеит ахрыӷеи ашылеи ахьыҭрыжьуа азауад. Ари анаплакгьы имаҷҩым усурҭа ҭыԥла еиқәнаршәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Ҳазҭоу ашықәс азы ихацыркуп Ҭхьына ақыҭа абжьаратә школ ахыбреи Очамчыра ақалақь аҟны ахәыҷбаҳчеи рыргылара. Акаҭран шьҭаҵаны акапиталтә ремонт рызуп ақыҭақәа Аԥақәашьи Арацаӡыхьи ирылсуа амҩадуқәа. Араион абиуџьет ахарџь ала имаҷым еиҭашьақәыргылаз ақыҭа мҩақәеи ацҳақәеи рхыԥхьаӡарагьы. Ақалақьуаа рзыҳәан ҳамҭак иаҩызахеит ашықәс анҵәамҭаз араион ахь иаагаз агәамсам ықәызго автомашьынақәа ԥшьба. Даара иуашәшәыран иҟалеит иара аамҭа, нас ицәырнагаз ахәаҷқәа рацәаны Очамчыра араион, ҳраион мацара акәым, егьырҭ араионқәа рҟынгьы, нас мраморный клоп ҳәа иашьҭоуп, нас ԥсуаҵас афҩгара ҳәа иашьҭоу дыҟоуп. Абри нас аарыхрақәа, еиҳарак араса, ацитрустә ҵиаақәа рҿы ааха дуӡӡа ҟанаҵеит, ажәлар ззыԥшыз, нас аҭагала, аҽаҩраҭагала, убри зегь роуртә еиԥш изаҟамлеит. Уи, хымԥада, ҳажәлар ирыҵарӷәӷәо, реизҳазыӷьараҿы, рҿиараҿы ирԥырхагақәа акәны иҟоуп. Ус ицәырҵит арахә чымазара, иара уигьы нас зынӡаск иаҳзымдыруаз ачымазарақәа рыхәаԥшышьагьы нас Урыстәылатәи аспециалистцәа, ҳара Аԥсны иҟоу ҳаспециалистцәа рхы еимаданы, уигьы нас иаҭахыз авакцинақәа нас ааган, иахьынӡалшоз нас абарҭ аҭыԥқәа рҿы иҵегь аҿиара маиуратә еиԥш ахаҵгылара аман. Сынтәа ҳара агәаанагара дуӡӡагь ҳамоуп, уи аҩыза аҽазыҟаҵарақәагь цоит, иара абни ахәаҷақәа рышьразынгьы, иара абри аԥхьаҟа ачымазарақәа, нас арахә иртәума, ҽакы итәума, ицәырҵуа зегь рзын ақыҭанхамҩа аспециалистцәа, иара аветеринартә усбарҭа аспециалистцәа, ҳара иахьынӡа агәра ҳдырго ала, ааԥын иалагӡаны абарҭ аусқәа рҿы ҽаамҭак еиԥшымкәа аусқәа аиҿкаара рхы ақәдыршәоит ҳәа. Ицхырааӡа дуӡӡаны иҟан, нас, ижәдыруеит, аҳәынҭқарратә программа ацәаӷәараҿы иахьынӡалшо, ԥсыхәа ахьамам актәи ацәаӷәара аҳәынҭқарра ахахьы игартә еиԥш. Уигьы нас згәы иахәо ҟалеит, згәы иамыхәо ҟалеит, аха зхы иазырхәарц зҭахыз уи аҭагылазаашьагьы цәгьамкәа рхы иадырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽаамҭак еиԥшымкәа 2000 гектар инарзынаԥшуа адгьылқәа цәаӷәан. Уи зегьы-зегьы нас актәи ацәаӷәара мацара азхаӡом, аҩбатәи аҭахуп, ачалтра аҽахәҭахаҿоуп, аха аҳәынҭқарра цхыраарак иҟанаҵаз имаҷӡазаргьы, нас ажәлар рхы иахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥҵақәаз ыҟан. Сынтәа ашықәс анынҵәо иалагӡаны иҟалап ҳәа агәыӷра дуӡӡа ҳамоуп, иҟамлаӡаргьы, актәи амза ашықәс ҿыц аҿы ҳара иҳауеит ақыҭанхамҩа иазку атехника. Акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа, хыԥхьаӡара рацәала. Убригьы иҳамоу иацланы ианыҟала, ақыҭанхамҩаҿы аусқәа реиҿкаараҿы ахархәара дуӡӡа аиуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иааидкыланы иуҳәозар, нас абри абиуџьет ҳара иҳанамҭазгьы, нас абрахь узхәаԥшуа, хымԥада, даара абри хсаалак иаҩызоуп ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳаҷкәынцәа аус еиҿкаара рхы ақәзыршәо, аус бзианы издыруа, анаплакқәа акымкәа-ҩбамкәа, хымԥада, аҳәынҭқарра аус ахь рхы даара иахьадырԥшит, ҳауадаҩрақәа гәарҭеит, рус еиҿкаара аҟынгьы, нас иршәаран ирыхәҭаз инацҵангьы иршәаны, абас ҳҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ҳамч, нас ҳара адотациа ҳауеит 110 миллион рҟынӡа, убри 110 зегьы-зегь ҳауеит, убри ахыхь иахьатәи амш налаҵаны 50 миллион аԥара ауалафахәы азын. Ҳара ианҳалымша, аҳәынҭқарратә биуџьет иаҳзаунашьҭит. Сгәы иаанагоит, изаҳауа рзыҳәа уи иара издыруа рацәаҩуп, урҭ еиҳарак уи ауалафахәы зауз арҵаҩцәа мацара ракәӡам, аҳақьымцәа мацара ракәӡам, акультура усзуҩцәа ракәӡам, убри ауалафахәы зауз егьырҭ ахырхарҭақәа, ҳраион аҿы аус зуа ақыҭа ахадара акәын идыркны, иарбан ус барҭазаалакгьы, зегьы-зегьы уалафахәыла ихьчан. Иашоуп, ҳбиуџьет аҿы ирбаз ҳара итагьы аиҭашьақәыргыларатә усқәа ҳгәы иҭақәаз ыҟан, зегь раԥхьаӡа ихадараны иаҳаԥхьаӡо абри аҟазара ашкол Очамчыра, нас иҳамоу абри еиҭашьақәҳмыргылар ада ԥсыхәа амам, иара ахыбра изыҩноу аныцәгьала иҟоуп. Убри азынгьы аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьымка-иԥа Ҳаџьымба зныкымкәа-ҩынтәымкәа идырра аҟынӡагьы инаҳгахьеит, уи уанӡагьы ибзианы идыруеит. Сынтәатәи ашықәсы иааиуа ҿыц иҳадаҳкыло аҳәынҭқарра ирыдыркыло абиуџьет аҿы Очамчыра араион 10 школк, ну, ишьаҭанкылан аиҭашьақәыргылара акәымзаргьы, зыда ԥсыхәа амам аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара азын, Очамчыра ахәышәтәырҭа ахыбра иаҵанакуа убрагьы, нас, аус аиҿкаара, аҟазара ашкол, абарҭқәа зегьы рҿы ахаҵгылара ҳақәгәыӷуеит, иара шәҟәыла абӷьыцлагьы ишьҭыхны иҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳәарас иаҭахузеи, анҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны ахцәажәара залыршахом ашықәс аҩныҵҟа араион аҟны имҩаԥгаз аусурақәа зегьы. Иааидкылан ашықәс аҩныҵҟа араион аҟны ауадаҩрақәа маҷымкәа ишыҟазгьы, иалыршан араион ахадара аҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы рынагӡара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атрадициа бзианы иҟалеит ақыҭанхамҩа аус аҿы аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз аусҭгылаҩцәа ралкаара, урҭ рааԥсаразы аҳамҭақәа ранашьара. Хықәкыла иазгәасҭарц сҭахуп, абри хышықәса рыҩныҵҟа, ашықәс анынҵәо, хықәкыла Нхыҵ иҟоу, Урыстәыла иҟоу абизнес знапы алаку ауааԥсыра рыхьӡала, есымша ашықәс анынҵәо, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус зуа, аха еиҳарак ақыҭа нхамҩа знапы алаку ауааԥсыра аҳамҭақәа абас иранаршьон. Ихьӡ сҳәар сҭахуп Тужба Геннади Андреи-иԥа, Сангулиа Акаки Зураб-иԥа. Сынтәа абри акциа иҽалаирхәит Сычинава Валери Енварбеи-иԥа. Уигьы Шәача, нас абизнес хәыҷгьы инапы алакуп. Абарҭ ахҩыкгьы раион цыԥхьаӡа, быжь раионк рҟынтә хҩык-хҩык ауааԥсыра, ашықәс анҵәамҭазы еиҳа зҽалызкааз ауааԥсыра, 50 000 мааҭ ҳамҭас ирырҭеит. Абри акциа ҳаԥхьаҟа амҽхак иаҳа иҭбаахарц ргәы иҭакны ирымоуп аҷкәынцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба 80 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит аҟазараҭҵааҩ, Аԥсны ажурналистцәеи асахьаҭыхыҩцәеи реидгылақәа рлахәыла, аҟазараҭҵааҩцәа жәларбжьаратәи рассоциациа алахәыла Боча Аџьынџьал. Шәара шәыхәҭа ӷәӷәа алажәгалеит аԥсуа ҟазара аҭҵаара, хаҭала адунеи аҿы еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, асценограф, атеатралтә критик Александр Чачба ирҿиаратә мҩа аҭҵаара. Ааигәа иҭыҵит шәышәҟәы ҿыц Александр Чачба ирҿиара иазку. Шәара 1967 шықәса раахыс шәрылахәуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥарақәа зегьы. Шәааԥсара рацәоуп акультура, амилаҭтә кьыԥхь рҿгьы ҳәа азгәаҭоуп Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааз агәалаҟазаара бзиа зцыз аусмҩаԥгатә еизнагеит аҵараиурҭа иазааԥсахьоу аусзуҩцәа аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы зхы иамеигӡаз. Иахьазы ауниверситет афакультетқәеи акафедрақәа реиҳабацәеи, иара убас арҵаҩцәеи гәыԥҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан иаадырԥшыз агәымшәаразы, иара убас атәылахьчара министрра еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса ахыҵра иадҳәаланы агәаларшәаратә медалқәеи аҳамҭақәеи ранашьаразы арахь имҩахыҵит атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Хаҭала амедалқәеи аҳамҭақәеи рнапаҿы ириҭеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Нодар Ԥлиа. Еснагь аибашьра иалахәыз арратә корреспондентцәа роума, аибашьцәа роума, есымша хшыҩзышьҭрала даҳзыҟоуп Мераб Борис-иԥа. Иҳаиҭо ахшыҩзышьҭра ҳара ҳаҭыр ақәҳҵоит, ҳҽаԥсаҳтәар ҳҭахуп абас еиԥш иҳашәҭо аҳамҭақәа. Ҳаԥсадгьыл аҿы аҭынчра ыҟазаап, гәараҭа цыԥхьаӡа абзиара ҟалап, иахьа ашықәс ҿыц ҳгәырӷьаҵәа ҳшазааиуаз еиԥш, убас зқьышықәсала ҳаԥсадгьыл аҿы аҭынчра ҟалап, алаф еибаҳҳәо, ҳаибаччо, адахьаа ҳамоуааит апроблемақәа. Шәныҳәазаап, ҽаанбзиала. Зегьы-зегьы ҳадгьыл ҳагымзаап, уаҳа анцәа иҟоумҵан, уаҩы изрыцҳара. Виктор Владимир-иԥа ишиҳәаз еиԥш, Аибашьраан актәи акурс акәын исырԥхьаз, саргьы зынӡа иқәыԥшӡаз уаҩын, аха аԥсадгьыл ахьчара дарбанызаалакгьы иуалуп, ҳагымзааит ҳадгьыл, уаҳа рыцҳара анцәа иҟоумҵан. Иара зџьабаа атәылахьчара аминистр Олег Алексеи-иԥа зегьы-зегьы иҭабуп. Иаҳзааиуа ашықәс ҽаанбзиала, шықәсы рацәала агәабзиара ацны, аманшәалара ацны Анцәа иҟаиҵааит, зегь ҽаанбзиала шәнеи. Агәаларшәаратә медал занашьаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа ҭабуп ҳәа ахиҳәааит иоуз аҳамҭа. Амедалқәа занашьаз иҩызцәагьы гәык-ԥсыкала ирыдиныҳәалеит. Анаҩсан ирҭааз асасцәагьы аҳамҭақәа рзишеит. Ҳара ҳмилаҭ иаҳнагаз зегьы ирдыруеит. Ҳаԥхьаҟа абри аҩыза ахҭысқәа ҟамлаат уаҳа, аибашьра ҟамлаат, ҳара ҳҿар рааӡара ҳақәшәо абас Анцәа иҟаиҵаат. Иара убасгьы ааигәа атәыла ахада иҟаиҵаз аусԥҟала Аԥсны иреиҳаӡоу аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ зыхҵаз 28-ҩык арҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит аҵараиурҭа аиҳабы. Алеко Гәарамиа азгәеиҭеит ауниверситет аԥхьаҟа аихьӡара дуқәа шазыԥшу аҿар рааӡара аус аҟны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.